Sangsara. Inggih. Yén manut pepineh Dané Wayan Tamta, di sajeroning sang sané nyeroaning ka jagat pada, tetuah makejang nandang kasangsaran. Mangké hidup besok mati. Tur né mangkin mrasidayang kabaos maurip, sakéwala pastika bénjang pungkuran ngamanggihin sané kabaos padem. Keranjang padang. Dadi tuah tuyuh pesan, jadmané sané manyeroadi. Nutin ngayahin, ia isin kita. Padang lemah. Ya papani. Di sajeroning jadma ngulurin sané kabaos tetuek isin keneh totonan. Tetuah rahina wengi setata ia kaayah. Ten wang detu lantas mati. Riantukan nika sampun kasinanggeh tali punarbawa. Dedalikan urip ri sajeroning pamargin ring jagat padun. Tetuah puput mati sané kapanggihin. Sané kéto pacang tepung. Asing-asing jadma sané sida maurip ring jagat padun, tetuah ngamanggihin inggih punika tan mrasidayang antuk kalepas. Pupudané nimbang manah. Gelisang carita caritayang titiang, ngeninin pepineh Dané Wayan Tamtam sampun prasida nemu gelah, puput dané mapikayun. Tumuli. Buin Dané Wayan Tamtam ngundag lampah, manut pucuking tatujon danéné, budal ka pakubon danéné. Durga. Cunduk mémé bapa. Nyané jumah. Mrasidayang sampun Dané Wayan Tamtam napak makadi natah umahnyané. Sida raris kacunduk sareng Sang Guru Rupaka, mémé kelawan bapanipun. Majemur nyapa ngembangan. Disasampuné sida Dané Wayan Tamtam rauh ring paumahannyané, ngraris macebur ramanipun ngagesonan, nyagjagin sapangrauh ia ipian. Ademan titiang Mas I Cening. Dadi ngawitin reramanipun nyambat sara, sapangrauh ia isuna. Uduh cening, cening bagus pianak bapa. Mas buku I Déwa cening. Kudang tiban Déwa lunga. Yén teka rasa-rasayang bapa, sapatilar I Déwa ngalahin adan rerama, nyén kudang warsa, kudang panalikan suba adané. Engsap inget bapa cening. Nah, lantas yén buat pagedén cening ngalahin bapa, dadi suba engsap inget bapa to cening. Dané damdam manyawerin. Sasampuné mandeg saha puput kadi asapunika, ngeninin katur Sang Guru Rupakan dané katimbal ngraris pamekas ring ipianak. Maladem winan mantuk. Ngeninin panyawis Dané Wayan Tamtam pamekas ring Sang Guru Rupakanipun. Nah, niki né bapa. Tutuah mawiwit sangkaning sarat nyenyet titiang. Sida titiang jani ada mulih nangkilin buka dana bapa. Mangorta ring mémé bapa. Sawiréh ento mula tetujon titiang, apang sida kacunduk sareng mémé kelawaning bapa. Apang sida titiang ngutarayang indik tetujon titiang, bapa. Lacur titiang sinamati. Sakémaon dipet pradé titiang mrasidayang nginutin pucuking cita. Sakéwala lacur kapanggihin titiang bapa, majantenan padem, padem déwék titiang. Yéning ngunggu dadi agung ngodag jagat. Sakéwala yén mrasidayang antuk titiang ngamolihang kawijayan, manut tetujon titiangé bapa, sida titiang raris ngunggul, sinah titiang kamanegang agung.